Npawg Yau, koj sim xav seb peb yuav muaj lub tswv yim li cas los tsim kho peb haiv neeg lub neej kom vam meej nto moo lug. Raws li kuv tus ua tij xav mas kuv xav hais tias peb nyob lub teb chaws twg los peb yuav tsum haum xeeb nrog cov niam txiv laj mej pej xeem nyob lub teb chaws ntawd, thiab peb yuav tsum hwm txoj cai nyob lub teb chaws peb nyob ntawd, kom peb haiv neeg thiaj dhau mus ua ib haiv neeg vam meej. Thiab peb yuav tsum tau tso tej me tub me nyuam mus nrog luag kawm ntaub kawm ntawv kom txawj ntse. Raws li kuv hnov xov xwm nyob rau tom internet mas, tam sim no txawv teb chaws los yog luag lwm haiv neeg, luag tsim kho luag lub neej mus deb heev lawm. Kuv muab piv xam rau koj mloog li no. Ib qho no mas tam sim no lwm haiv neeg hais txog txoj kev tsim kho pab pawg tub rog los yog tej riam phom dav hlau sib ntaus sib tua ntawd mas, tam sim no lawv ua tau ib lub nkoj loj loj tag nrho nyob puag tom hiav txwv mas saum lub nkoj saud yeej muaj tshav dav hlau tib ntxiaj ces tiv thaiv luag lub teb chaws, yog tias thaum twg muaj tsov muaj rog ces luag tsuas caij luag lub nkoj ntawd mus puag tom hiav txwv ces nkoj mam ya tod tuaj mus xwb. Yog li no mas nws kuj yog ib qho uas tsis txaus ntseeg kiag li thiab. Qhov thib ob ntawm no mas raws li xov xwm hais tias lawv ua tau ib lub nkoj los yog ib txhia nkoj loj loj zoo li tus ntses nkag puag hauv qab thu dej xwb, muaj riam phom muaj txwv txhij txhua nyob hauv. Yog hais tias thaum twg muaj tsov muaj rog ces lawv nkag puag hiav txwv tuaj mus sib tua lawm xwb no. Qhov no kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab txaus qhuas kawg nkaus. Qhov thib peb ntawm no, xov xwm hais tias tam sim no txawv teb chaws los yog lwm haiv neeg, luag twb nce hla mus txog puag saum lub hnub lub hli tas lawm no las as. Tom ntej no lawv tseem yuav xa ib co neeg mus nyob puag saum lub hli lub hnub qub thiab no lauj, rau qhov hauv ntiaj teb no neeg puv tas lawm no. Tej no mas yeej yog rau qhov hais tias hnov luag hais thiab pom lawv qhau nyob internet xwb, yus kuj tsis tau mus txog kiag thiab, xyov muaj tseeb los tsis muaj thiab tiag. Mas kuv xav kom peb haiv neeg peb yuav tsum kawm tej no es ua kom tau li no mas peb thiaj yuav vam meej lauj. Nws yeej yog li koj tus ua tij hais thiab, tab sis kuv xav hais li no rau koj kom koj ho to taub. Lub teb lub chaw uas yus nyob no tsis yog yus lub na, koj yuav mus tsim kho ua dab tsi? Tsim kho tau los yeej yog luag li xwb, yus cia lam qev, luag toj yus yaj luag tais rau ntxhais lam nyob xuav qhau xwb ho yuav mus tsim kho na. Koj puas paub hais tias tam sim no xov xwm twb hais tias peb cov vaj Hmoob thaum ub thiab cov qub tub rog nais tab ham nais phoom nais pham, lawv twb npaj tau ib koom, tej tus kuj coj tau peb plaub txhia, tej tus kuj coj tau ib ob txhia. Lawv yuav los ntaus ib lub teb chaws los yog los txeeb ib lub teb lub chaws rau peb haiv nyob no na, koj puas paub? Yog li no mas tos nrhw hnub ntawd lawm xwb ho, niaj hnub niam no na nyob li no los lam nyob xwb. Lawv hais tias yog hais tias leej twg tseem cem ua dog ua dig thiab no ces lwm hnub lawv los txeeb tau lub teb lub chaws los yog los nrhiav tau lub teb lub chaws ces yuav tsis pub tus ntawd nyob no lauj. Tam sim no na, peb cov vaj Hmoob thiab cov nais tab ham qub uas cov nais phoom nais pham keej keej kam rau hlau keej keej thaud na, lawv muaj koob mus cov cav tag nrho lub ntiaj teb no na. Yog hais tias peb cov Hmoob leej twg tseem hais ua dog ua dig li nej cov tij hais thiab lwm hnub lawv txeeb tau lub teb lub chaws los yog los tsim tau lub teb lub chaws ces lawv muab coj los tso kiag ces lus phem lus zoo nyob tag nrho hauv lawm. Ces yog hais tias leej twg tau hais lus phem lawm ces lawv yuav tsis pub tus ntawd nyob na. Yog li no mas xav kom koj tus ua tij nkag siab thiab, peb cov vaj Hmoob twb yuav sawv rov los lawm hais no koj paub. Es xav kom nej cov tij ho muab tej no tham thoob plaws rau lub qab ntuj khwb no kom sawv daws ho hnov. Tos nrhoo hnub ntawd xwb tsis tas yeej mus tsim kho dab tsi na, lam nyob xuas qhau tos lawm. Ntuj npawg Yau, niaj hnub niam no na luag lwm haiv neeg luag tsuas yog hais txog sib ntaus sib tua ya saum nruab ntug, muaj txwv riam phom, ib sab ntuj tua tuaj mus rau ib sab ntuj, Hais txog dav hlau twb tsis muaj neeg tsav lawm, los dav hlau nws ya nws mus sib tua lawm xwb nce pua saum lub hnub lub hli, tseem heev tshaj dab lawm thiab na. Luag tsuas hais li no xwb es niaj hnub no es nej cov ntawm nej haj tseem hais txog cov uas tuag tas lawm pneeb pheej txhoj thaum ub, pob txha twb qob tag, ntsaum kab rwg twb muab pob txha noj lwj tag ua av lim lwm pes tsawg tom tseem yuav sawv tau rov los thiab no. Tsis vam meej. Luag lwm haiv neeg mas luag hais qhov ua tau hnub no pom hnub no, tuav ntawm tes noj ntawm ncauj xwb mas luag thiaj hais. Es nej tseem yuav hais cov tuag tas hnub theej txhoj thaum ub, cov vaj thaum ub tuag tas, tej qub tub rog tuag tas es ib tug no tseem coj npaum no koom laib koom phas rov los tsim ib lub teb lub chaw, nrhiav ib lub teb chaws rau nej nyob. Ntuj, ua cas yeej mus vwm ua li li nej os. Tus yuav hais lus vwm ces koj tus ua tij no, koj tus ua tij tseem tsis mloog kuv tus ua kwv no hais thiab ces lwm hnub tau lub teb lub chaw seb koj yuav mus nyob qhov twg os. Koj tsis koom nrog kuv, kuv ces koom nrog lawv li na, niaj hnub no ces kuv koom nrog lawv na. Hais no rau koj tus ua tij kom koj nkag siab. Peb yuav sib cav ua dab tsi na ob tug me nyuam? Nws yog li npawg hlob hais lawm na. Niaj hnub niam no es luag lwm haiv neeg los tsuas hais txog kev sib tw ya mus saum lub hnub lub hli, sib tw tsim nkoj tsim tsheb dav hlau puas tsav puas yam kom tsim kho luag lub neej thiab tiv thaiv luag lub teb chaws kom muaj noj muaj haus kom vam meej xwb es. Niaj hnub niam no es nej tseem xav hais tias nej cov vaj thaum ub, cov nais thab ham, cov qub tub rog thaum ub tuag tas, niaj hnub niam no txha qob tas lwj tas ua av lawm ob peb tom ob peb tiam no, tseem yuav sawv tau ib koom laib ib koom phas qhov twg coj los tsim lub teb chaws rau nej nyob thiab na? Tej lus no mas tsis tsim nyog xav lawm. Yuav tsum tau pauv txoj kev xav. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ces xav hais rau neb ob tug me nyuam kom neb nco ntsoov hais tias yog sawv daws yuav tos seb puas ciaj haiv no ces peb haiv no tsis ciaj haiv lawm na. Hais li no rau nej paub kom nco ntsoov li ntawd txhob tos lawm. Nej puas pom hais tias niaj hnub niam no cov tub txawj tub ntse, cov zoo nkauj zoo nraug lawv mus yuav luag lwm haiv neeg tag lawm los? Vim lawv txaj muag rau yus haiv, niaj hnub xav li nej cov yau los yog koj tus uas npawg yau ntawm koj xav niaj hnub hais tej lus no ces luag kuj txaj muag rau yus haiv hais tias ua cas yuav tsis xws luag lwm haiv no ces peb cov tub txawj ntxhais ntse luag thiaj khiav mus yuav luag lwm haiv neeg tag lawm na. Mas hais li no rau koj, koj ho to taub. Thiab tsis tas li ntawd kom nej nco ntsoov hais tias tus twg xav hais tias yuav mus ua mab ua suav los yeej meem mus lawm, yuav tos kom peb ciaj haiv ces yuav tsis ciaj lawm, kom neb nco ntsoov li ntawd. Ho tus twg ho xav hais tias haj tseem yuav nrog yus haiv nyob ua yus haiv no los yeej tsis ua cas. Mas lus mas muaj li no rau neb na.